Nyob zoo sawv daws, ntawm no yog ob piv xeem Vwj nyob lub zos Nkauj Ntsuab Has. Hnub no hais tias yuav muab tuaj mus saib tias peb cov hluas nkauj lawv pob na yom, saib lawv lom zem npaum cas yom. Yog li kuv coj sawv daws peb mus saib na. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas thiab nyob twg tuaj, koj lub xeem hu li cas? Nws tsis tau khoom yog, ces coj tus no yog. Nyob zoo na, koj tias lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi thiab xyoo no muaj pes tsawg xyoo lawm? Lub npe hu Coob os. Coob, xeem dab tsi? Xeem Hmoob Vaj. Xeem Hmoob Vaj. 16 xyoo. 16 xyoo yog, xyoo no koj 16 xyoo diam yog? Yog, 16 xyoo diam. Zoo nkauj diam yog? Yog li koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Yog li puas kam ua peb tus hlub? Kam los? Yog li qhia nej lub Facebook rau peb yog? Vàng Thị Trung no. Vàng Thị Trung los? Yog li puas muaj số điện thoại ne? Số điện thoại muaj kawg tab tsis tas kwv. Yog. Tsis nco qab lawm, koj nyob lub zos twg ne yog? Nyob Nkauj Ntsuab Has. Nkauj Ntsuab Has los? Ces zoo siab na yog li. Koj hais lus mam mam, koj hais lus mam mam es nws thiaj tsis tau no. Ntawm no peb los tus noog tus hluas nkauj no seb nws hu li cas, cas hnav thiab zoo nkauj luaj yom. Koj hu li cas hluas nkauj? Hu Yeeb os. Hu Yeeb los? Xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo os? Muaj 2015 os. Ua li koj xeem Hmoob dab tsi ne yom? Xeem Hmoob Vaj. Xeem Hmoob Vaj los? Es 2015 npaum cas no na? 18 xyoo los? Koj zoo nkauj luaj, puas kam tiv ntxwv peb saib? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau los? Yog li puas kam qhia koj lub, yog tias Facebook rau peb na yom? Yeeb Thoj no los? Tiag mas yom, zoo nkauj tag npaum no ne yom. Es leej twg ua nab kaum, leej twg ua? Koj yuav los? Yog li zoo siab tau npab koj na tus hluas nkauj. Yog tias leej twg xav tau nws tias lub nij fais thiab tias xav paub nws zoo ces nws lub nij fais hu tias Yeeb Thoj no na. Yog leej twg nyiam rau nws ces kav tsij tuaj nrog nws ua si os. Nyob zoo tus muam, koj hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi, koj nyob hauv zos no nyob twg ne yom? Hu Tswb no, nyob hauv zos no. Tswb no los? Xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 16. 16 los? Yog li yom, koj nyob lub zos dab tsi ne yom? Lub zos Nkauj Ntsuab Has na. Nkauj Ntsuab Has los? Xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 16. 16 los? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau. Zoo nkauj luaj tsis tau thiab na. Dag yog. Ua li, yog li puas kam qhia koj lub tias ib yam tias, puas kam ntshe tus hlub los koj na yom? Kam. Qhia koj lub tias nij fais los yog, ho ntawd rau peb saib los yog. Ha? Peb Tswb no los? Nyob zoo sawv daws, yog tus no hu tias Tswb no na, nws nyob lub zos Nkauj Ntsuab Has yom. Nws tias lub nij fais Peb Tswb, yog leej twg nyiam rau nws thiab tias zoo siab na ces tuaj nrog nws hais lus keb npaj nrog nws ua si na yom. Zoo siab ntau, ua tsaug ntau na hluas nkauj. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu ua cas ne yom? Kuv hu Khiab los. Khiab no los? Xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo thiab xeem dab tsi? Kuv muaj 14 xyoo. 14 xyoo los? Es koj xeem Hmoob dab tsi ne yom? Tsis nco qab thiab yom. Xeem Hmoob Vaj. Xeem Hmoob Vaj. Es koj puas tau tus hlub na? Tsis tau. Tsis tau. Es cas tsis tau mas zoo nkauj npaum koj diam ne? Tsis xav muaj. Tsis xav muaj. Yog cas tsis xav muaj na? Xyoo no koj muaj, tsis, hais tias koj puas tseem kawm ntawv ne yom? Kuv tseem kawm. Tseem kawm los? Es koj tias lub nij fais hu cas no no yom? Kuv tsis muaj. Dag tias. Yog li puas muaj xov tooj? Tsis muaj. Tsis muaj thiab. Cas dag luaj li. Zoo nkauj diam mas cas dag luaj yom. Koj nab no kim thiab koj yuav ua cas na? Tsis paub thiab. Koj twb yuav tsis paub los? Dag tias. Tiag tiag. Tiag tiag li. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu cas thiab no ne yom? Lub npe Hu Ci. Hu Ci no los? Xeem Hmoob dab tsi? Nyob zos no nyob qhov twg ne yom? Nyob lub zos no los? Koj cas ne yom, koj puas tau tias zoo nkauj los puas tau mus tus hlub na?